Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ti kɔn kɛ mi bi kɔn lat gua̱a̱th mɛ. Ɛnɔ, ala thiec. Ɛn dee kɔn dan thiec kɛ jɛ, nɛy tin kɔn ti nɔŋ ti kɛ diw, kɛ malä dan ɛn ca tha̱a̱ny kam General Simon Gatwec Dual kɛnɛ kuäär ni Kiir Mayardit, banɛ mi tɔt banɛ ilathin, duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ, kiɛ jɛn ɛŋu mi go̱rɛ bɛ lat rɛy wec kä South Sudan, kɛnɛ buɔ̱ndan ti kɛ kɛɛl ɔ, jɛn dan ɛ go̱rɛ bɛ jɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl gua̱a̱th mɛ, kɛ tëëkɛ mixed reaction kɛnɛ ti ŋuan ɛn ɣöö, ɛŋu mi jɛn SPLM-IO Kitgwang kɛ SPLM-IO. So tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn tin dɔ̱ŋ ti tɔt kɔn ti kɛ rɔl, ti go̱r nɔ bäk kɛ nyuak yɛ kɛl ɛmɛth, ko bia mi naan lɛ rɔɔd bia jɛ ŋa̱c. Kɛn kɔn wä nhiam dɔ̱ŋ ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel, nɔ. Lɛr mɛ go̱r jɛn wä di nyuak yɛ kɛl, kä lɛr mɛ ni duŋ General Simon Gatwec Dual. Ɛnɔ, jɛn dan go̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl. Mɛ nhiam, ɛŋu mi go̱r ɛn ɣöö bɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ buɔ̱n ɛn bo̱o̱thɛ. Buɔ̱n ɛn bo̱o̱th kɛ General Simon Gatwec Dual kä Kitgwang kiɛ SPLM-IO Kitgwang faction. Ɛŋu mi go̱r kɛn ɛn ɣöö bi kɛn ɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan. 'Cause ɛn raan kɛɛliw mi go̱r bɛ duɔl la̱t tëëkɛ mi go̱r ɛn ɣöö bɛ la̱t lät, you know. Ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö ti ŋuan kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, la̱t kɛ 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 ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n. Mi jiökɛ yɛn ɣöö nɛnɛ, nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱r kɛn ɛlɔ̱ŋ, kiɛ lat kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ala hope duŋ South Sudan kɛɛliw wa tëëkɛ General Simon Gatwec Dual. Kɛnɛ diaal la̱t kɛ ti, nɛy ti kɔn tin kac raari, nɛy ti kɔn tin te rɛy mali, wa buɔ̱n in dan in dɔ̱ŋ te nhiam ɛlɔ̱ŋ kä dɔ̱ŋ dee nɛy ti ŋuan yi concern kɛ kui̱dɛ, ɛ buɔ̱n ɛn te piny General Simon Gatwec Dual kä Kitgwang faction kɛ tin kɔn tin lätdɛ. Ɛ wa jɛn ti latdɛ kɛ ti dee kumɛ South Sudan dee kɛ jakä ɣöö bikɛ wä rɛy malkä kiɛ hope. Ɛnɔ. Cikɛ mal ɛn kɔn ɛn tha̱a̱ny kɛ Kenya gua̱th ɛ wa kam nath wa kä lat. Nɛmɛ deal jɛn directly kɛ kumɛ South Sudan, ci mi nɛn yɛn ɛmɔ ruacni kɛn kɛn delegate ni nyiŋ South Sudan, kumɛ South Sudan kä Port Sudan. Kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ mission, tëëkɛ vision, kɛ ta̱a̱ dan dee kumɛ South Sudan dee rɔ nhiam kɛ jɛ. Jɛn ɛ dec la thok, ci ŋuic kɔn ɛmɔ, ci politician, ɛ dec. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö dec, ŋäc ɛmɛ dan lätdɛ. Ŋäc decni, ŋäc kɛn mɛn dan ɛn lɛ rɔɔdɛ. Jɛn kui̱ ɛn lɛ lan ɛn tämɛ, kiɛ ɛn yɛn gua̱a̱th dan ɛ tëë thi̱n, jɛn gua̱a̱th dan ɛ ba yi go̱r ɛn ɣöö, ɛ la mɛn lätdɛ, kiɛ mɛn bɛ lätdɛ ŋu. Ɛŋu lo̱kɛ jɛn ɣöö jɛn bɛ la deputy commander in chief kä kumɛ South Sudan ɔ? Ɛŋu lo̱kɛ jɛ mɔ? Ɣöö jɛn ŋäcɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kä ŋäc Kiir Mayardit bä ŋäcɛ ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö kɛ thuɔ̱k mi wut ɛmɛ wee wä rɛy wec kä Juba kä bɛ tëëdi jek kɔ̱kiɛn ti wä rɔ̱diɛn la̱t. Ti ci kɛn ɛ kɔn ɛ go̱rkɛ dee kumɛ South Sudan nhiam kɛ jɛ. Kumɛ South Sudan bɛ nyɔk loc ko̱o̱r. A jɛn mi ku General Simon Gatwec Dual ku ɛ Kiir lɛ jiök nɛnɛ. Kɛ nhiam, ɛ kɛn kɔn wä nhiam, decdä. Min tekɛ mindset mi dɔ̱diɛn, kiɛ ta̱a̱ dan cik pi̱i̱th kɛ jɛ gua̱a̱r dan pi̱k thi̱n ɔ ko, ɛn tɛm SPLM-IO di lar ŋot ɛ tëë dɔɔr ko, kɛn tha̱a̱n kɛn kɛ ben wi̱c ala, especially SPLM-IO Kitgwang faction, you know. Ba kä kɔn ŋi̱eec ko ba ca̱riɛn ba jɛ kɔn la̱th kä ŋu, ko bikɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ dec cɛn te rɛy wec ni wän. A jɛn a dan a tëë thi̱n. Thil mi dɔ̱diɛn mi lat a go̱lkä. Ɛ dee ŋi̱eeckɛ. Ɛ na wä nhiam kɛ ɣöö jɛn ci lan wä bɛ rɔɔdɛ cuŋ kä kumɛ South Sudan. Jɛn ɛ dec. Kɛ kui̱c ɛmɔ ba jɛ yi recognize kɛ ta̱a̱ dan ɛn dee dec dee jɛ recognize kɛ jɛ. Kɛ jɛn mi ku yɛn Kiir nɛn tämɛ kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛn ɣöö mëëdan ciɛ promise cɛ jɛ la̱t ɛn ɣöö bɛ General Simon Gatwec Dual bɛ jakä deputy kiɛ kuäär rɛwdɛ rɛy deckä. Mi mɔ ɛ jɛn ŋot tämɛ, nhɔk ɛmɔn ɣöö ba yi ka̱mɛ, kɛn delegate ni diaal in kɔn i̱ ben rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö ba diaal ba rialikä, ba dec ba jɛ kɔn ŋi̱eec kɛ lat ɛ cɛ lat kɛ jɛ, ba dec ba jɛ integrate ba jɛ la̱th rɛy National Army duŋ South Sudan, kɛ kui̱c ɛmɔ bɛ kulɛ wä rɛy, bɛ kulɛ wä lät. Kä jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bi kulɛ ben kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. By the way, ti diaal ilɛ kɛ kui̱ security kädɛ. Kɛ ɣöö jɛn a ram very important. Kä ŋäc kumɛ jɛ bä ɛn ɣöö jɛn ɛ ram very important. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca cɛ nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëë mi dee wä jiäkä mi dee wä kä gɔlɔt go̱o̱rä jɛ gua̱a̱r ti diaal bakɛ la̱t kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn tin yɛn a rɔ̱diɛn kɛ kɛ. So latdɛ min lat kɔn gua̱a̱th mɛ kulɛ la thiecdan ɛn ɣöö ɛŋu mi go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan. Latdɛ ɛn Simon Gatwec Dual kiɛ General Simon Gatwec Dual ɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi dee rɔɔdɛ lɛn ɛ nyɔk rɛy wec kä South Sudan mi ca thar kä mëëdan ɛ näk na rɔ̱diɛn kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan ca jɛ kɔn yan piny ca jɛ lat ɛnɔ, kä ba jɛ cu pɛl ɛn gua̱a̱th mɔ jɛn dan ɛn go̱o̱rɛ bɛ lat. Kɛn ɣöö bi kum South Sudan bɛ tekɛ mal mi bi jääny thi̱n kä ba wec ba jɛ la̱t. Ci mi guic ɛn ɣöö tämɛ thilɛ development rɛy wec kä South Sudan. A jɛn manyɛ dan a tekɛ many mi ba wec ba jɛ la̱t kɛ jɛ. Mi nɛn yɛn wec ɔ tëëkɛ insecurity mi di̱i̱t ɛŋu mi thilɛ mi gɔaa mi lɛ rɔɔdɛ mɔ. Ɣöö tëëkɛ nɛy ti ca thak raar rɛy kumɛ kä ti te raar rɛy wec kä Juba. Cikɛ jɛn mi tëë raar ɔ. Kiɛ mi guic ɛmɔ thilɛ mac mi cɛ yɔt ɔ thilɛ ram mi wëë ko̱o̱r kɛ jɛ. Ɣöö jɛn cɛ mal idan i̱ ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018 idan. Wa jɛn nhɔk jɛ duundɛ ɣöö kɛt cɛ rɛ thi̱n. Go̱o̱rɛ wecdɛ kä ruaadɛ cikɛ mëë ca kɛ cɔl kɛn ji̱ SPLM Kitgwang ɛn ɣöö bia rɛy wec kä Juba, you know. Bia mi naan a go̱o̱r yɛn ɛ ba yɛ bi ka̱m yɛ. Ci rɛ mi cia liŋ ɛn tämɛ jɛn ba Deputy Commander in Chief kä dee South Sudan People Defense Force. Kä ɛ nyɔk ba dee jɛ kɛli ba jɛ train ba jɛ lath rɛy National Army. Ɛ nyɔk nɛy kɛ diaal buɔ̱n kɛ diaal kɔn tin jäl kɛ jɛ kɛ jɛn jäl kɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ. Ba kɛ nyɔk mi lath kɛ kɛ rɛy kuäär tin kɔn in te kä state ni tin te kä county ni. So ɛn ɛ gua̱th rɛy wec kä South Sudan bɛ yik te thi̱n ɛn gua̱th ɛmɔ. So ɛmdɛ ni ɣöö bɛ South Sudan bɛ jɛ la̱t jɛn dan te thi̱n. Thilɛ ɛmdɔ̱diɛn, ɛmdɛ ci ɣöö bɛ naath bɛ kɛ näk, ci ɣöö bɛ naath bɛ kɛ juɔc, ci ɣöö bɛ ko̱r i̱ kɔn i̱ tuɔɔk i̱ bɛ naath bɛ kɛ bi col i̱ kɛ ɣöö ca Nuɛri a näk kiɛ ca ŋulɛl, ci jɛn dan te thi̱n. Ɛ ɣöö bi kum South Sudan bɛ wä nhiam kɛ ɣöö thil ram mi go̱o̱r ɛn ɣöö ram ɛmɔ mi dee mal dee jɛ ya̱r ɣöö ɛ dɛr te thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö nɛy diaal bikɛ ja̱l kɛɛl. Ɛ jɛn dan ɛn ci kɛn ɛ gɔ̱r ɛn ɛmɛ ɛn ɣöö jäl kɛn kɛɛl kä go̱o̱r kɛn South Sudan ɣöö bɛ wä nhiam kiɛ bɛ tekɛ mal kiɛ bɛ tekɛ mat ce̱tkɛ mi naan ɛ go̱o̱r kɛ jɛ ɛ nɛy diaal kɔn ti te rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn nɛnɛ nɛy diaal cuc rɛy wec kä South Sudan cuc kɛn kɛ thil malkä. Cuc kɛn kɛ ɣöö ɛn kumɛ ti rɛy wec kä South Sudan kɛn ɛ rɔɔd rial kɛn ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ mal naan ɛ go̱o̱r kɛ dee na cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛn daan ɛn kulɛ la riɛk. Ɛ jɛn ta̱a̱ raar kɛ jɛ mɛ bä. Ɛ jɛn mɔ mɛ ka̱n wä rɛy Tumaini Peace Initiative bä. Kɛ ɣöö guiɛ jɛn ɛ ti bi kɛn ciöt kä bi kɛn kɔn ɛn go̱o̱rɛ bi kɛn kɛ la lɛt. Ɛ jɛn ɛ ku kumɛ South Sudan kulɛ jiɛɛn kɛ piny kɛ jɛ wä kɛ ruac kɛn SPLM-IO leader ni General Simon Gatwec Dual, kä ɣöö ba jiök ɛn ɣöö ji̱n ber gua̱a̱r mëëdan ca ji̱ cɔal thi̱n kɔm ŋuɔ̱t tëë cuŋkä kä nɛɛku diaal di̱t ku diaal bä tëë ci demand kä diaal bakɛ la̱th lät, bakɛ train, bakɛ la̱th kä National Army kä bakɛ la̱th gua̱n diaal kɔn dee kɛ la̱th thi̱n. Alo ɛ jɛn lat dan ca rialikä ɛ kɛn alo cärɛ kɛ mɛn cɔal kɛ power sharing, okay? Ɛ kɛn kueny gui̱i̱ni kɛn ɛ ben kɛ ruɔ̱n 2026. Ɛn ruɔ̱n 2026 ɛ ɣöö ba wä kuany ni guiy kɛ jɛ. Jɛn kual go̱r ɛn tɛmɛ ni diaal kɔn tin te raar, tin tekɛ gagak ni kamnikiɛn, ni diaal kɔn tin tekɛ doubt, ni diaal kɔn in dɔ̱ŋ guiy kɛ jɛ ɛn ɣöö kum South Sudan cɛ lät ti go̱o̱r cɛ kɛ lät. Bakɛ kɔn nuŋ kä table kɛl mi kɔn nyuur kɛl bi mal ɛmɔ bi kulɛ wä lät. Ba ri diaal bakɛ kulɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan. Kä bi mal bɛ cu ben bi nɛy diaal tin kɔn ti guänh ti go̱o̱l ji̱ kɛmni ni kɔn ti jɔ̱ɔ̱r bi kɛn diaal cu wä rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ba mal ba yɛ cu jakä jaat ti wanɔ kä ba wec South Sudan ba cu tok kɛ mi lat kä jɛ. Ɛ jɛn ɛmdɛ ɛn kuäär ɛn mɔ mɛn go̱o̱rɛ lätdɛ rɛy wec kä South Sudan jɛn ta̱a̱dɛ. Banɛ nyɔk jek mi dɔ̱diɛn bia te mal.